Bongo no manawanga Sabato be izamange wabunatina be aine au usi bodi aibuandi tamuata matedio no rendidi do ibe Yesus podana lo dila. Ila purange patu ana ibe ono bazinga ono tai purange nge awas sasanga ngaba yene. Bong disili lao nge tanepo Yesus tamuata matenge tago yene be dite. Aine ngandi si lodi di lele na ilawe wa itina tamuata rua di pura maradi di tuituiru. Usi di nangana malamadi lama-lama piti awanga buana. Marang aine ngandi taguru diaru di ratina. Ata tamuata rua tinge boe di pileru. Bara maruru sowai matedi maradi alelele. Jesus tago marai suai. Abe marang pilengai lomin dandi. Galilo asuai be boai pile. Tamuata natu masa dado ibe muziguala memai lumadio danangai. Be ai apala-pala wawawa daro atagai. Be maradi toli muridinge ababe marang anga pura. Bong aine ngandi podala be dimulenge ana moruang andi nge Yesus taga-taga ne ulemu bete e diranga idi. Aine ngandi apostel diradi Maria Magdala, Joanna, Maria James Tina, be aine tadi dia lalebudu. Ata Jesus taga-taga nenge aine ngaidi lama tago diunadi. Bara aine ngandi pilengadi dilongo nge alingodi tago-tago boana. Pito itagurabe papanana labe Yesus podana lo ipura. Marai pura poda longe usi manipidiono Yesus sumai purange ne dia badieno beita. Marange ne nabaya ilo ilele na ibe ipile. Ngemasaro anai pura. Ilonga ilelele ne ababe anwalo imule. Amari nalang arana longe takataka ruange anua ara emiaslo dilaolaru. Zalalo dialalaleru ana morunga dipurange dirarangai rube dialalaleru. Ana ngeni dirarangai runge Yesus ne nalave isaringa diarube dialalale buduto. Mata ngaindiaru nge ditiaru ata takoi boaru da ilalangiaru. Pada Yesus tagurai be boai tegi diaru. Alalaleru nge raana arang-arang yaru alalaleru. Ode tayara kelopasi tagurabe boai tegi. Yerusalem anualo masa ayla rubeng atau awa raana ipura i. Raana awa. Ngai nge prophet ata haine be tamota moronga matadio malipi anatine be yemai be pile bibiatina lui pile be tamota moronga dilongo. Tamota nanaranga di taba-taba be Yuda tamota bibia dido ibe Rom lumadio di nangai be di sumolanga ibe ai apalapalo diumate. A moime be ilalanga ma inanga ngai a Israel ngajazai be ngamulia i ana. Mui mui anang india be dipura hata maridi toli di lao muridi be ode anang indi di alingo. Hata ana tak yang ebo into tina. Aini ne malu iso wa ebudunge di apitilai amaitina. Aite onu betina nge Yesu podana lo di lao. Ata tamota mate tako dite. E alu ilao podalo ngenge aba ita tamota mate tako yeno. Be usila diano be ita. Angau tinaru ibara. Prophet pilengadi morunga isi takona tina ilomin rualo di lao be lama au niaru. Tako a awaru Kristus masa sururu ngai dinga doi be aibuambe malama nenga doi. Ada Yesus tagurai be ranga morunga nanaranga bu nena lo dienonge labudi nagu pasi diaru. Moses mata nenge prophet gerenga dialo be pile labudi inanga nibe nanaranga bu ne imamboe. Dilao-lao to be anua ono dilao-lao to disaringa-ringaya to nge Yesus suri isi ngalao-lao labe ngaino bo anai muzi. Ata tamota ngai ndiaru di airu be di mule yaru be boe di rayaru. Ata soa ito, abe rodo tina. Marangai taga diaru be di soa ibudu to. Anola dilato be di soa iriato be damonauto ana. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Yesus bereti do ibe peruita ibe i otoibe abe yaniandiaru. Marange matadiaru di puara be di ilalangiaru, atangai matadiaru alo ai lewaba. Tamoto ruoti ngai ndiaru nge ne dialana rube boe dia tegiru. Bong jala lo tai pile-pile ito be nanaranga buune labu di nago pasi-pasinge. Ilo daru ditui be hewa bona di ara itago. Marange wa itina ditui rube ababe Yerusalem lo dimule laoru. Mara dimule rube Yesus tataga ne ulema be te ebe tamata be aine ta adi Yesus di tataga izei jadi suai be di tedi. Are diaru di tagurai rube ana marunga zala lo di pura diaru nge diranga iru. Be bong bereti otebe di lalangiaru nge diranga iru. Ana ngendi si diranga ilabe Yesus nenalabe pura be maradi tuibe boai radi. Ilo ia amlo ngaino, ba ara ilo min di buu, ba ara ilo minglo ilo rua di marang. Lumagu babadi be aigu babadi amaita, ngaina ngau, ogo amadaura ibe amatea. Mairaba usidibe tapodi tago-tago, amatea, ngau usigu be tapogo tioti. Boai pile, pada luma be ai ti indi, atadi si lama tago diunani. Bara, Yesus bo ina tuai pura adinge, dipitila itina be soridi duyatina. Boai be itegidi. Ang angte em arayeno itago. Di ditagurai be ia mama mate diani. Toire isi sa emingo suaibe bo eura aming. Ranga agu moro Moses mata nena lo dieno, prophet gerenga dia lo dieno be sam warunga lo dieno masa ema adi dapura be da alingo ana. Be bo aidi gere. Kristus masa sururu bibiang adoi be amaridi toli be ababe mate lo be ngamarang. Be ilo buiri be muzikwala ro a adi be nanaranga muzikwala tamuata be aine ngaro a iledinge masa arano mangata ranga adi dapura. Maliping indi masa Yerusalem anualo be mangata ranga adi dapura. Am a anang indi mata ita ne di be mangata amaranga i ana. Mau masa ana mata magu muimuibi ranga aming ngem ne pi be ngapura. Ata mare Yerusalem anualo amaswai ni be aibonge tete bala-bala omingo ngabala. Adai bagadibe di lau Betania anua saringabe lumai tetebalai doi tete lau be imarodi. Isi maroro dialabe ipereidi belanglo ira.